Ah, Ayun to, ayan pa, Uy, Amber, bata. siguro. Uy, bata. Ano Uy, yung bata. Ano yung mga parang pre, ito yung parang nasa gitna pre, oh. Pre, nasa base. Let's go. Tara, hintay nyo na lang yan. Tara, 3, 2, 1, tara, pared. Andito lang sa harap natin pre, oh. Okay, drop na pre, tara. 3, 2, 1, push na natin pre, push na natin ha. Okay, push na, pwede na, hitable na po pre. Okay, hitable pa, push pa pre. Push pa pre. Sige, push pa pre. Sige, hanggang patore pre. Likod niya monkey bomb. Likod niya monkey bomb. Likod na po, base na. Tangina, 18 lang napatay doon. Ito si Mambabarang pre, ako kanina ko pa sinasabi, Amber. Si Dororong, nasan yun? Di yata nakapasok. Very good. PT search, tara, 3, 2, 1, tara, pared. Tangina, hindi ko na kayo yung time pre, ang tagal nyo gumalaw, puta. Tara, 3, 2, 1, patore. Okay, patore ito, patore, na, huwag nyo napapansin niya, isa pre, pajiwan na ito pre, nasa port side, pajiwan naman, pajiwan na mismo, pajiwan na po mismo, pajiwan, tara, 3, likas lang, tara, C4 pre, C4 pre. Yan, paenen pre. Okay, paano pre? Ito monkey pre. Sige pa pre, masagad pa, push. Tangina. Nangyari yan pre, putang inang yan, naka-stack up na naman dun, Gar. Anong galaw yan pre? Patayaw nyo kasi bumaba dyan ka. Ay, tangina. Mas maganda pag lasing eh, puta. Magkalas. Ako, tangina. Ano yun pre? Ba't kayo pumakbo? Tangina nyo, naka-geno na yun. Na-geno na, dash cloud na. Puta, kayo nasa likod. Tangina, sabihin nyo, ang bilis mo masyado, gago. Ang bagal lang ng karakter nyo. Tangina, pare-pares tayo may costume, pare-pares tayo naka-DL, pare-pares tayo naka-costume dito. Tara, 3, 2, 1. Tara, pared. Tangina. Ramemage pre, puta na bitaw ko na yung ano ko, ngayon lang nag-ramemage. Yawa talaga. Tangina, lasing din kayo, puta. Sige nga, patore na pre. Umay. Baba na, enen. Isa pa lang eh. Ito na pre, ito na. Sige na, push na pre, no. I-push nyo na yan pre, push nyo na yung mga na. Ito, paenen. Hanggang baba. Enen pre, Tas cloud na. Enen na pre. Sige na, enen ako na bala sa mga kumakalat pre. Sige. Tangina, harap lang, enen lang. Ayaw kasi magsibabaan na God! Tangina! Ba't ba ayaw nyo bumaba agad pre? Puta. Alam mo, yung rim mo. Ang tatanga, puki ng inang, bobobo mag-run. Reset mo. Sige, regas tayo. Tangina, bumaba kayo agad pre, ano bang putang ina? May setter puta, gusto niyo ba kayo mauna? Tara pared. Yun, ganun. Bilisan nyo, tara, push na pre, dito sa bypass. Galaw! Tanga bagal, galaw agad pre, galaw kasi agad, tangina wag kayo magan... Puta. Baba na pre. Paenen, ito pre, ito muna, cut nyo to, pre, cut nyo na to. Sige, cut nyo, bumaba, kalat pre, palo SG ang tutok, palo SG muna ang tutok pre, low SG muna pre. Low SG lang ang tutok pre, Okay, base tayo. Base tayo. Side lang una, pre. Huwag nyo napapansinin yung mga sumisili. Parapin nyo yung nasa harap. Hayaan nyo yung setter doon, pre. Alam ng setter yung gagawin. Tangin na yung only. Sa susunod, pre, huwag kayo mag-late strike, pre.
Hindi maayos, kaya nga tayo may pick party. Tapos, hindi naman kayo nagsabi kung lalaro. Regas. Tara, pag-green. Pag-green, pre, tara. 3, 2, 1, low ST. Okay, pa-low ST. Andito to, pre, ha. Nandiyan sa pababayan, ha. Okay, sagad na. Huwag nyo napansin yung isa. Huwag nyo napansin yung pre. Ito na, pre. Pa-NN tayo. Pa-NN. Police side. Police side, ha. Ito na, pre. Ito na, dito na sa torre. Tanawan. Tanawan na, pre. Tanawan. Kako, tanawan. Puta, andun sila. Pinansin lahat yung Ay, nako! Ang dami doon sa taas! Ay, tanawan, pre. Na, Diyos ko. Ang dami sa... Ay. Giging motor ah. Giging motor ah. Makinig kayo, pre. Tanawan, pre. Iba yung nuke roll sa tanawan. Putang ina, wag na nga. Wag bobo, inutil. Ganda yan. Okay, regas. Tangina. Tanawan ng puta. Regas. Ramemage, pre. Tangina, nawala pa yun. Okay, tara, takbo. Paray. MH. Wala tayong FPS, walang mag-MH sa atin. Ayun lang, awit. Okay, baba na, pre, pa-NN. Sige, pa-NN. Sige, pa-NN. May isa pre, pala slot pa-NN. namin ah. Ito, pre, sige lang, pa-NN tayo. NN na, pre. NN tayo. NN. Sige, pa-NN, pre. Sige, palagan nyo, par. Putang inang yan, iisa lang to, par, oh. Sige, palagan nyo. Likod na, pre. Ano nangyari? Dalawa FPS dyan no, bigyan nyo muna isa yung ano. Peram kami. Hindi, wag. Ano lang yan. Sige, kaya ko yan, pre. Okay lang yung FPS na. Wag mo na lang ilang run, sir, para ano. Pwede mag-beat. Basta ka rin. Regas. Oh. Nandiyan na ba? Okay na. 3, 2, 1, tara pa mid PNN, pre. Mid PNN, putang ina, ba't tayo pupunta ng Inball yan mid? ha, inball yan ha. O, dito lang. Relax lang. Tanawan. Pre. Tara, in 3, 2, 1, tanawan na. Das cloud na mo ka. Sige, forward na, pre. May iikot sa inyo, pre. Sige, PNN lang, pre. NN lang, pre. NN lang tayo, Tangina, NN lang, pre. NN lang. Hindi naman, ang flashbang ko yun, puta. Uy, isa lang tinamaan eh. Pre, pag party search na lang kayo. Huwag na kayong magpasa. PT search nyo agad. Pero ako pre, ay na nakikita nyo yung magsipahing glass sa baba. Party search. Sige, regas. Huwag na kayo magpasali party. Tara, 2, 1, tara pag-green. Green na. Forward na. Tara, 3, 2, 1, palo SG. Gina. Palo SG. Sige, paano? Mid tayo, pre. Mid pa NN, pre. Eto na, pre, oh. Sige lang, pasukin nyo na yan, pre. Sige, isang side lang tayo, pre. Ito, tulog na, pre, oh. Sige pa, push pa, pre. Hanggang NN to, hanggang NN. Sige, wait lang. Kabilang side, pre. Yung kabilang side, diretsin nyo, pre. Sige, diretsin nyo, pre. Eto, paro, diretsin nyo, paro. Wala tumiretso, uy. Diretso, forward pa. Putang ina, wala forward, pre. Pinansin yung mga nasa baba. Diba, putang ina, kung pinorward nyo kanina papatayan. Sige, ko lang, Will. Ko pa na. Boss. Sige, base tayo. Sorry na, sir. Sorry na. Yan ka eh. Okay lang, Gago, pre. maliliguran ako nun eh. Kaya nga, okay Lagi lang naman, ganun pre. yung sa akin. Kung alam na maliliguran, okay lang. Pero pag marami pupunta, tangin na nila. Tara, pag-green ulit. Okay, pag-green na. Hintayin tayo pag-green na. Parikas mo na yung Kyler, pre. Pag-green lang. Tara, 3, 2, 1, tara, push tayo po. Push na, pre. Push na, pa-elbow pa rin, pre, ha. Elbow pa rin. Ito, pre, pagsinin nyo na yun, pre. Okay, tara, diretso tayo dito, pre. Diretsuhan po to, ha. Sige, diretso. Low MP. Wait. Dito lang, pre. Dito lang, pre. Kabila tayo.
Diretso tayo, pre. Direct, Jene. Bilis, malilikodan natin lahat, pre, oh. Pa-Jene na, pre. Tokat nyo na to. Okay, talabas na pa Jene. Pa Jene. Classing na, pre. Sige, pa Enen. Enen lahat, pre. Enen na, malilikodan na lahat yan, pre, ha. Enen na, pre. Sige, hanggang pabaside po. Hanggang pabaside, pre, ito. Ayun na, para pabaside na po. Ito pa, di na takot na, pre, oh. Sige pa, push pa, pre. Sige, rekas dito. Tara, angat tayo, pablo natin. Ay, pa rin. Enen, pre. Enen tayo, pre. Enen pa, classing pa, no crowd, pre. No crowd, classing, ha. No crowd, pre. Kaya nga, may 3 na bukas. Okay, no crowd tayo, no crowd. Ay, no crowd, gago, base tayo. Base. Napamid tayo, pre, ha, tara. Wait lang. Tangina kasi wag tayo magpa-delay. Tangina, di naman kayo nakakapatay, nagpapa-delay pa kayo. Tara, 3, 2, 1, tara pa blue. Ay, paano tayo pa dito? Mid. Tangina, nakakalimutan ko. Dito lang, pre. Dito, atras ko, pre. Pasilip isa lang, ha. Isa lang sisilip ka na. Lower hydro yung ano. Apostol. 2, 1, tara pa low hydro pa. Jene. Painin na sila. Oh, painin na. Go na painin. Sige, malilikodan na, pre. Sige, ito pre, oh. Grasside po, iba. Grasside po yung iba, pre. Ito din ako, pre, oh. Sige pa, ito pa, pre, ha. Sige pa. Ito pa, pre. Oy, sagad yun na to, oy. Bago huwag kayo magsiksikan sa gilid, pre. Sige pa, push niyo pa, pre. Okay, base tayo. Tagal niyo mag-push. Okay, base tayo. Abulan lang natin. Maglalapin na lang ako araw-araw. Okay, regas tayo. Kasalita. Tara, 3, 2, 1, tara, pamid, pre. Pamid, bilis, pamid. Dito lang muna, pre, ha. Dito lang muna, pre. Tara, 3, 2, 1, pa-Jene na, bilis, nagpipitas-pitas sa sila doon. Ito na, pre, nasa generator po. Ito na, paro, sige na, kain na to lahat, pre. Kain na to. Ito, mga bumababang paisa isa, pre, ha. Yung mga bumababang paisa isa. Rekas muna, pre, bago tayo sumusunod. Magulo yan. Ayan na, pre, Rampay mix. Okay, painin na. Ramp pa ako. Nice one. Sige, push ka. Push pa, pre. Okay, push pa. Tara, diretso tayo pabas, pre. Pabas. Bilis dito lang sa gilid, pre. Dito lang sa gilid, pre. Harap enen na. Walang makakachok po sa atin dito. Harap enen lang, ha. Dito lang, pre. Dito lang, ha. Enen na, magulo. Flashing na to. Ayan na, pre. Pagka pa dyan, tulak. Ay, di, pamid, tulak, pre. Tulak yung cycle. Pamid ang tulak, pre. Okay, pamid ang tulak, pre. Okay, pamid ang tulak, pre. Naman yung ulam niya. Si Arto, inalay niya ng katawan niyo. Ayaw siya patayin, eh. Base tayo. Wait lang natin yung FPS. Tapos ano mo itong mantika na to. Regas. Uy, Okay na lang. iganto mo lang man to. Hit mo lang. Pared tayo. Okay, pared. Dala mo pa tayo, Nes. Tara, 3, 2, 1, tara, pa-bypass na, bypass tayo na. Pasilip ng low SG, isa ha, low SG, harang isa low SG, pre, magpapainin tayo, isa harang low SG. Ito sa Ito, nasa harap lang natin, pre. Ito pa paro, dinakot-takot ko na, pre, sige pa, push pa po. Sige, nasa likod, pre, sige, naharang ko yung nasa likod, pre. Sige, naharang ko yung nasa likod, par. Sige pa, pre, naharang ko. Ilang silence. Sakto tayo natin doon. Ha? Oo nga, eh. Sakto tayo natin doon. Gago, Nandun pa monkey. Copy. Yeah, Lahat nandun. Kasing pa doon. Pwede mag-feed. Klaseng. Kami. Ay, alam ko na, pre. Sige. Pared tayo, pre. Sige, pared, pre. May naano. Tapos pa SK base ang takbo, pre, ha.
Okay, tara, 3, 2, 1, tara pa SK base, pre. SK base lahat, pre. Malilikodan natin sila. Dito, dumaan sa ano, pre, ha? Dito sa bakal, ha? Okay, bakal, pre. Pabakal, pre. Ito, paro. Pabakal na, pre. Dali, malilikodan na to lahat, pre. O, bakal, pre. Ito, paro. Sige, pasok, pre. Ito, naharang ko na, pre. Lahat to, naharang ko, pre. Naharang ko na, pre. Sige. Masikip. Let's go. May naposo. Sayang. So, point pa rin. Hindi, sinadya ko yung tinesting ko lang kayo. Ano mo? Ah, Paano mababaan sa putang ina, ang dami. Hoy, sino yun? Rigas. Tara, 3, 2, 1, tara, pared. Mga gunner dyan, kung nararamdaman yung wala na kayong kwenta sa guild, ha, mag-brawler na lang kayo. Tara, ano tayo? Parang baba. pakawis. Okay, baba na, pre. Thank you. Pre. Ito, pre, ha. Kanan, pre, o, kanan, o, monkey, pre, tulog, o. Ayun na, paro, naligo na, push pa, pre. Sige, push, Tangina, sayang na naman yelo ko dito, par, wala pumus agad, pre. Yung Enzo, pre, gago, nasa likod yung Wala pa. Ano ba? Wrong page. Sarap. Tara, regas tayo sa likod, ha. Likod, pre, likod. yung bug. Ay, killing spree ko dun. Okay, base tayo. Nag-aanap namin, may 200 na Yung mga gusto magpawa na gunner, tapos 200 lang ang akyo, ha. Tigil nyo na yan. Tara, regas. Ang ina, pre, kung gusto nyo mag-damage, pre, gastusan nyo, bukin ang ina nyo. Tara, paano? Tara, pared na. Regas tayo, Regas sa red. Tara, baba tayo, pre, hanggang ma-perfect nito. Sige, baba na, dito. Ano sa pre, ha? Malilikodan, ewan ko na lang, pre. Pukin ang ina, dineno ko po ulit, pre, ho. Sige pa, push na, pre. Okay, push na, pre, palo SC side, meron pa palo SC side po. Low SC side, pre. Low SC side po. Sige pa, low SC side, pre, gapang na low SC side. O, dito sa gilid, pinakagilid na, pre. Dali, gilid na, pre. Gilid na, parikas. Base kami, ha? Sige, rock. Tara, parang tayo. Ande, sige, red na. Salubungin nyo na kami sa nurse, pre. Nurse na, bilis. Ito paro, ito na, pre, oh. Ito na, uy. Tangina, bumang ang puta. Nakita lang na Geno ako nagsipag-back ang puta. Ina, pre. Ubus na yan. Likod. Base na. May po ako. Ganda, no? Ganda ng bakbakan pa, Mau. Run Online Episode 7 by Prime Development. Uy, wala daw city yun, oh. Bigyan nyo nga, pakiloot ka na lang, Ah, dito, meron ako dito. Box, lapit sa akin, walang city. Dito yung walang city. O, mangkukulam. Ay, sa ped. Tara, 2-1, tara, red na, pre. Red na. Tangin na, pre, mas mabuti pa brawler pa lang sila. Protect na lang inside. Tara, pa-bypass na. MH. Mga walang Whiz. damage sa Likod, pawya, whiz. mga akyo. Okay, baba na, pre. Painin. Painin. So, pre, painin na, malilito Ang na. haba, pre, ang haba. Yeah, painin, likod, low SC nga muna, pre. Low SC muna, konti lang to, pre. Low SC. Yeah, low SC, pre. Uy, low SC, gago. Low SC pa. Yeah, low SC pa. Oh, dito na, pre. Dikit sa akin, dikit na, bilis. Uy, dikit na, par. Huwag na sumabra, tara. 3, 2, 1, go na, painin, pre. Putang ina. Ayun na, pre. Ayun na. Dito lang, pre. Ito lang. Relax, tara. 3, 2, 1. Grass side muna, pre. Grass side muna, pre. Okay, grass side muna, tara. 3, 2, 1. Painin naman. Tutok ng painin, pre. Painin na, tutok ng painin, pre. Tutok painin. Sige pa, Maiko, baril pa. Yun lang. Baril pa. Okay, base tayo. Sarap ng pamamaril ko dun, inahila pa. Okay, konti na lang, pre. Uy, binigyan na kayo ng city, ah. Naubos agad, isang dropan lang yun. 5 O, pieces. dito, lapit sa akin yung walang city. Ayan o, dalawang box yan, ha.
O yung pa, kunin mo, sa kanino. O sino pa? O, crit, o. Loot. Tara, 3, 2. Ikaw, wala pa kami. Ang dalawa pa. Okay. Tara, 3, 2, 1. Pag-green. Green dito eh. Tara, 3, 2, 1. Push na, pre. Push na, pre. Push na. Bilis, push na pa. Yan, ito, pre, ha. Ito lang, ha. Ito muna. Dito lang, pre. Dito lang muna. Tara, 3, 2, 1. Pamid ka dyan na, pre. Sige, push. Push na, pre. Ay, putang ina naman. Ayaw nyo tumiming ng ano, pre. Magandang timing yun, ha. Tayo natatimingan eh. Hindi, inaabangan nyo kasi, pre. Inaabangan nyo matira kayo. Kung tinira nyo lang nasa mid, nakapwesto tayo sa mid, dapat tayo natin yun nandun sa ano. Papasok sa atin. Oo nga. Maniwala kasi kayo. Sitok talaga eh. Hindi, pagpasok kasi natin, biglang dumating. Hindi yun. Ang bagal nyo gumalaw. Sana magpaliwanag, Asli. Regas, pre. Tara. Sige, pag-green ka, pre. Tara, pag-green. Mamatay rin naman tayo dun eh. Okay na nga yung sinasabi ng sunod na lang. 3, 2, 1. Tara, low SC. Si Mama Barang sa gilid, pakiyat. Tikas. Low SC. Yung mababarang, pre. Low SC lang, pre. Low SC lang, pre. Tara, 3, 2, 1. Pamid, pre. Pamid. Ito na, dyan na, pre. Ano pa yan? Ibon pa yan. Sige, hitabol lang, pre. Hitabol lang. Pangina, dalawa lang napatay ko. Madaming hitabol doon. Sayang. Marami nga eh. Pero puro tiro natin, makalaka-paid na. Regas. Hoy, 4 na guild nandun ha. Okay, tara, pamid tayo. Pamid. Galaw, pamid, pre. Pamid, pre. Ito, sundan nyo pa lower pre, ha. Ito, pa lower pre. Dikitan nyo na, pre. Dikitan nyo na po. Ito, pamid, pre. Ito, elbow, pre, oh. Yun na, dito, pre. Tara, pa elbow, pre. Elbow kayo, elbow. Elbow, pre. Low MP elbow. Tara, dito. Darap likod, pre. O, tara. Ayun na, dito na tayo. Ayun na, low MP, pre. Low MP. Tama yan, pre. Ayun na, sa second pre, oh. Sige. Samson na to, pre, oh. Uy, gago. Palagay niya. Dito lang sa elbow, pre. Sige, dito lang sa elbow, pre. Dito lang sa elbow. Ito pa, pre. Kabilang side pa. Magulo pa kabilang side, ha. Tangina talaga tong immortal. Nagagod na rin sa wall. Punta ka na ng pag-green, pre. Nakabol ka sa green. Nahabol ako. Wala na patay na ako. Hindi. Dito na. Wala. Wala yung pinako. Ito, MP. Regas. Dot clashing ah. Pinagalingan na. Sige. Tara, palawanti. Regas nyo na to, pre. Regas nyo na to. Tara, dito, palawanti na, pre. Pag-green na. Pag-green. Patigas. Okay, pag-green na. Okay, diretso, palo SG. Ito, pre, ha. Ito, palabasin nyo, pre. Wag nyo muna titirahan. Dito lang. Sa side lang natin, pre. Dalawang guild yan, oh. Dito lang, pre, oh. Lahat lang ng kukulit, pre. Lahat lang ng kukulit. Dito lang sa gilid lang po. Gilid lang kayo, pre. Gilid lang po. Ito, lumalabas na, pre, oh. Ito, paro, lumalabas, oh. Tara, dito, likod na. Sa likod nyo na, pre. Tirahan nyo na sa likod nyo, pre. Ito, gago. Nakakumpul na dun, oh. Sayang. Ay, ilaw. Papasok na ako ng mini. Tanginang Samson to eh. Ter, magalit ka na, Ter. Okay na run, gago. Okay na rin yun. Kanina lang. Tara, regas. Kanina lang. Puta, alam nyo naman yun. Galit ko. Lumagtrap Asli eh. Oo nga, tangina mo, Ashley. Nag-drop na ako eh. Tara. Okay, pag-green up. Ay, ito, dito, pre. Wait lang. Unggoy na, sa likod Wait lang. Wala pang clutch. Tara, naglalakad, di ba? Naglalakad mo na pa, Evan. Dali. Naglalakad, pre. Okay, naglalakad, pre. Push! May puta. Tangina. Push! Tangina, par. Bakit kaya nyo kasi gumamit ng roadside, par? Pwede, pre, nakapokus sa amin. Nasa roadside sana kayo, inikutan nyo, di ba? Tangina, basic ng run. 3 beses ko na ito tinapos.
Dalawa lang. Tatlo na nga eh. Trigas. Hirap kasi ng final boss eh. Kaya nga eh. Tara, 3, 2, 1, tara, low MP. Puta, yung final boss dito, yung sarili ng ibang member eh. Puro katangahan eh. Dito lang dito lang pre. Dito lang, wala mo nang lalabas. Saglit lang pre. Saglit lang, yan mo lang scouter, yan yung scouter. Tara, 3, 2, 1, tara, follow MP. Parap. Pamig pre ha. Wait lang ha. Babato, Ito pre ha, ito, manilig ko na yan, pamig pre. Parap. Okay, tara pa, low SP pre. Low SP, huwag nyo nakabuli pre. Low SP pre. Ano klase na nun? Ito, go na sa inen, pre. Go sa inen, pre. Enen tayo. Likod nyo, meron pa sa likod nyo po, Reso. Okay, meron pa sa likod. Dinaanan ako ng arts, Ano oh. po ang patay? Okay, ito pa, galing generator po! Generator! Tangin na gamit ko ng galingan, nawa. Nice one. Yung patay. Nasa bus side kami, nasa Jenny kayo eh. Nagaan yung patay ka. Ito, nagreso ka pa ha. Pareso ka pa ha. Rigas. Ano yun? Kaya nun, no? Tara pa, red niya. Pared. Go na pa red, please. Pared. Red. Galaw. Tara, 3, 2, 1, tara, bypass. Damage. Thank you. Okay, painin tayo. Ito naka-8 eh. Enin na, pre. Nagulo pa rin dito yan eh. Ito muna pre, yung mga natira muna, mga naiwan muna. Iwan muna tara, 3, 2, 1, push pa generator. Push na pa generator po, push na pa generator, pre. Push pa generator po. Ito pa, generator pa po. Konti lang yan. Ito takot na pre, oh. Sige, generator po. Sinasayawan ko na sa tulog pre, oh. Pre, generator pa. Sige, generator pa, pre. May Abuso ng skill. Okay, base tayo. Iyo, nasa baba ng unggoy. Yak. Boboniter. Tigas tayo. Sa atin i-room ngayon no? Bukas. Bukas ba? Ay, ano ngayon? Hindi pa lang. Hindi pa lang. Blow. 3, 2, 1, tara, go na Sige, pa-Jene, pre. Makakarami tayo dito, pre, ha. Jene, pre. Sagad na, pre. Sagad na, pre. Sagad na po, pre. Sagad na, 100. Push! Kalat, push! Double kill lang. Likod, pre. Harap likod. Puti ka nga, double kill ako, first blood lang. Base. Pagka flashbang ko, ako namatay eh. Tangin na may back damage na ata yun. Sabi siya po. Sa 89, wala may damage po. 3, 2, 1, tara, red. Ay, blue. Ito, pre, Ito dito lang, nililig pa ha. ng MF ah. Dito lang, ha. Wait lang. Wait lang, pre. Tara, 3, 2, 1, tara pa, Jen. Wait. Ito. Wait, pre. Ito, ito na, pre. Wait, harap, pre. Bago. Harap, wait. Ang ama, bumalik. Ano kaya yan? Okay, base tayo. Naglag ako. Hindi tayo mag... Okay, rekas. G1 pasok sa bungan. Mitch, likod whisk. Yun, thank you. Tabungan, baba na to ha. Baba na to pre ha. Pa-Jene. Ito pre oh, ito na oh. Sige, pa-Jene pre. Ito pa ro, dinakot na pre. Ito.
Ano pa, generator, push nyo po. Push nyo. May galing mid. Dakte. Sa likod Tangina, sana. par, ba't di nyo pinush? Tangina, asa kayo? Yawa naman, oh. Ang tagal nung iba, pre. Smiley, dinidinope lang sila, oh. Uy, ayaw nyo ba magpakamatay, pre? Papadalay kayo? Paano kayo kahabol? Putang ina, tangan nyo gumalaw. Isipin nyo nga paano makakahabol kung paisa-isira nyo, pre. Hayaan nyo sa sniper yun, pre. Ang ina, gutom na gutom, takil. Takil, hindi naman natatap yung iba. Bakit pa pinipilit yung gunner? Tara, tara, 3, 2, 1, tara, low entry. Shaman kayo, baka na computer ng shaman niyo. Low entry, pre. Pa-FN, ha. Gagawin ko din na yung gunner, pre, kung wala kayong kwenta mag-gunner, pre. Real talk lang. Ito paro, oh. Andito na, pre, ito, oh. Laki na, bibirahin nyo na lang yan, pre. Puta, baka mag-ito na, pre. Magtitingin ulit ako ng kills mamaya, sabihin ko magtitigil na kayo ng gunner, ha. Walang masasaktan. Ang masaktan, umiyak, puta, Insight na lang. Oo nga, pre. Real talk to, ha. Yung mamaya, yung mga tatanga-tanga mag-gunner, pre. Kung masasaktan kayo, sasabihin ko, lumipat kayo, kakainin ko kayo. Uy. Magiging panabakan Kanain. pag lumipat kayo ng school. Tara, Tara, 3, 2, 1, tara, pag-diwan. Okay lang yan, pre. Katatap na, eh. Sige, basta mamaya, putang ina nyo. Pag bobo kayo mag-gunner, automated kayo. Sana nyo, 10 kills lang. Ito, pre, ito, monkey, pre, oh, monkey, oh. Hindi, push. Ayan o, das cloud na yung likod. Gago kayo. Push kalat. Pasukin nyo na. Push kalat, yung asik, tang inang yan, oh. Map awareness na lang, wala pa din. Ito, so, tapal pababa, pre. Tapal pababa. 3, 2, baba na. Baba na. Pre, sige, baba. Wala ba, pre, klase niya, no. Baba, pre. Ito, paro, hawak ko na dito sa gilid, paro. Tempay na ano yung ano. Sige, ito mo ng gilid, pre. Babe, Ikaw na yung Tagal mamutoy. Wala, lagot ka. Pag yan nalaglag dyan, eh. Tara pa G1. Pre, dali, pasok tayo dito. Ay, wait lang. Sige, pasok na nga. Ito na, pre, oh. Sige, pasok na. Kalat, pre. Kalat pa, pre. Kalat pa. Sige, kalat pa. Para mabaliw sila. Kalat pa. Ito, dito sa may north side ko, ha. Kalat pa po. Sige, diretso sa may nurse tayo. Rekas sa nurse, pre. Tara, 3, 2, 1, baba. Patayin tayo. Ito, pre. Pa-FN pala. Ito, nasa harap ng pre. Samsung. Ito, para roadside. Hindi na ko pinagawa yung bakit sila dun. Ito po. Ay, gago, pre. Itong winry. Yung pa-ipansin winry. FN na. Pasok baklaan na po. Dali. Baklaan. Putak, ina mo. Gago rin. Ayan na, sa likod. Tapal lang. Tapal, pre. Tapal lang, pre. Yeah, tapal lang dito. Pag nyo nire-resto yan ha. Mga kupal. Try nyo. Reso nyo sa Pebs, pre. Reso nyo, uy. Gagawin Clashing ter. Dito na, pre. Diretso na FN. Lower MP. Yeah. Ito, pre. Palo MP, pre. Sige, galaw MP, pre. Push. Panggalaw MP, pre. Hanggang paano, pre. Ito pa platform. Hanggang pa platform. Sige. Huwag pa lang kilang hanggang platform. Pre, ito, dakot na, pre, oh. Sige, hanggang platform pa, pre. Sige, dinadakot ko lahat, pre. Ang inarap likod. Ito pa, par. Ang ina mo, tita, yung bobo ng mama mo. Ay. Nadawag pa nga ang mama. Sige, regat tayo. Hindi naman matapos. Sinabangan ko yung mention ng mga pau na gunner. Ay. Tagal!
Ay! Ang tagal. Ready! Puta, masakit sa tenga to. Ano talaga? Masakit sa tenga, tandami to. Wala, dito natin malalaman ang mga small heart. Tara, 3, 2, 1, tara, low MP. Yung in pwede eh, yung pau. Tara, pre, yung in, nakakaawat. Harap muna, pre. Harap una. Patiin, takbo na, patiin, pre. Ting. Patiin, pre. Ano naman, pre, low height, paano, epen, pre. Epen. Pre, buti pa yung dami. Tingnan nyo yung top 5, Locker Custodian, pre. Top 5 yan. Locker Custodian, IGN kayo. Puta, Desert IGN nyo yan. Little Oligan. Flashing pa rin doon. Ang ina, kaya dumadami yung kills nila eh. Dahil sa mga gunner natin na tira back, puta. Okay lang kung tira back, may damage eh. Kaso tira back, wala eh. Regas. Sabi natin nag-enjoy kayo. Kami hindi nag-enjoy. Tara, loyalty, pre. Loyalty. Ito pre ha, dito lang ha. Ito muna nasa harap lang ha. Ito muna, dito lang. Wala lalabas, pre. Tara, 3, 2, 1. Paano tayo, pre? Palubak na, pre. Palubak na, pre. Ito, takot na, pre. Oh. Yung ay, oh. Ay, pansin, oh. Sige pa, ubus yan, pre. Ito pa, ubus pa. Hindi tayo. Ubus pa. Palikod Unggoy Ay, likod. sinasayawan lang kayo. Likod, pre. Gago yung EXO, puta, gunner yan, par. Tara, 3, 2, 1, tara, go na, push natin yan. Push natin mga monkey, pre. Ito, ay, yawa kay. Ayun na. Unahan. Hindi, gago, wala akong skill. Wala akong skill, pre. Cooldown lahat. Yung tatlong skill ko. Tangina, wala rin pala sumunod sa akin. Oo. Ikaw lang isa. Puta. Okay, base tayo. Mag-on reso kayo, naka PK mode na. Naka-enable na ako. Yung iba daw, daming pinaka-enable. Puta, mag-on reso kayo, PK na! Kanina pa PK mode. Pre, ramp MH, wala? Asa ba FS to? Hello? Tara, 3, 2, 1, tara, baba na. Lubak side. Wait lang. Tara, lubak side na, pre. Lubak side na, Ito muna, nasa harap natin. Dito lang, pre. Dito lang, pre. Wait till sila mag-flash. Wala muna bababa, pre. Tara, hindi na nila. Sige, tara, 3. Dito lang muna. Drop nga kami city na dising ano namin. Ito, loot na Ay, isa pa. Ayan, not. Uy, clashing na, pre. Clashing na, pre. Clashing na po. Clashing na po. Kill Rampage! Tangina nyo! Pre, ko ng pre. Kung gigigil ako eh. Tikip doon, putang ino lang mal. This tayo. All side meron. Ganda na nung pasok ko eh. Nahihila lang Kaya ako pa sa... top 2. Kaya pa top 2. Kaya ba yan? Ay, sorry. Sige, regas. Oo nga. Relax lang kasi kayo, par. Wait lang, pre, ha. Pag mo ba yung pangalan naman yung susunod tayo? Wait lang, ha. Patiis, pre. Patiis. Tara. Padahan-dahanin natin, pre. Wala mo nang sasabay sa mga pre. Ito, tara, go na. Baba na, pre. Baba na, bilis. Baba na, palubak, pre. Ito na, pre. Palubak, bilis. Lubak. Ito, pre. Nasa lubak, paliligodan natin sa lahat, pre. Sige pa. Likod na pasal. Ito mo na, nasarap ko na, pre. Ito, nilakot ko na. Sige, sagad. Sige, push mo po yung mga nandito. Push na yung mga nandito, par. Push na yung mga nandito. Pre, oh. Sige, hanggang dulo nakasagad na yan, pre. Sige, tangin na. Dulo na ako. Dalawa kami ni Ter dito. Gago. 2B 100 oh. Gago kami lang ni Ter doon. Gago sa akin lahat. Base tayo. Gago, dalawang party yung kinakatay namin. Sige, okay lang. Magandang run. Basta mamaya yung mga gunner, ha? Doon tayo sa exciting part. Tingnan nyo si Tutski, pre. Bumitaw ng pagiging gunner, pre. Sana tularan nyo. Regas. Yung archer dyan na waiter, yun. Baba. Hindi, nagsisetter yan, pre. Tingnan nyo yung live nyan.
Sige, baba. Ito pre, ito palubak pre, lubak na. Nakatalikod oh. Ang sarap! Ang talap-talap! Sige, papush yung down pre, nasa gilid ko. Sige, ito muna pre, paano? Taxi. Ito pa, rawa ko na naman paro. Sige, taxi pa po. Nice Dux. Lupit mo doon. Para kang burat. Parang ang burat na makinis. Ang sarap. Gago, Ter. Kukunin ko yung clip natin doon mamaya. Putang na post ko talaga yon. Ut. Dalawa laban sa 2 party. Ano, tawag dito ha. Walang masasaktan mamaya ha. Sinasabi ko lang totoo, walang future sa gunner. Nag-brawler na kayo mo. Mga gunner pre, pwede kayo mag-in. Pwede kayo mag-brawler pre. Tingnan nyo si Tutski, mas maganda na pakinabang. Tara, baba tayo. Okay, Mga pauna na gunner, benta Tara. Ano na, palubak pre. Dali. gunner dyan na walang future. Ang ingay mo, Momak. Tara, ito pre, andito ha. Paano natin ha, pa-base natin ha. Ito pre, dakot na pre oh. Ito para puta, puro miss ha. Sige, itong gagawin yung place. Rico, sige pa, push pa pre, sa taguan. Yung Isabel pre oh, piniprehitan lang kayo, okay na pre. Ito pa yung Dusty oh, pang. Sige pa pre, harap likod pre. Harap likod. Sige, tala arts. Ay, sino ba to? Tayo dyan mangkulam ha. Sige, Maiko, tirahin mo to, Maiko. Ito, gago, Maiko, tirahin mo pa to. Tang nabis tayo. Sayang. Ako yan. Tabi tayo ha. Hoy, 3 minutes. Kakahuyan. Mukhang mas mataas pa yata kill ko sa mga ano na to ah. Ilan na ba ang kill ko? Ay, 62. Pwede na to. Pwede na yan, tara, regas. End naman yun eh. Hindi, maawat ka naman eh. Regas. Ay, gago na to. Ba't beauty na open ko? Oy, siyerte. Lubak. Ay, dito na pre. Track. Bilis. Traki. Wait lang ha. Walang sasagad-agad pre. Walang sasagad-agad. Walang klaseng ha. Wait lang ha. Wait lang po. Dito lang pre. Andyan yung klaseng nakikita nyo ba yung bangkay? Dito lang. City nga pa, city. Dito lang pre. Dito lang sa kakahuyan pre. Uy, gago, wala pala ako city. Teka, pa city ako. Dito lang pre. Dito lang. Drop city. Ito, magka-clashing na. Ito pa rin. City. Tara, 3, 2, 1, push na. Push na pre. Dito muna pre. Dito, macro ko. Wag kayo dyan pre. Dito kayo sa macro ko pre. Dito kayo sa macro ko Okay, dito kayo sa macro ko pre. Ito pa oh. Sige pa. Sa macro ko lang pre. Sa macro ko lang. Ito pre ha. Sige pa. Immortal naman pre. Immortal kayo. Pukin ang ina nyo. Sige pa pre. Likod nyo pre. Harap butas pre. Ito, dinakot-nakot ko na pre oh. Help. Butas pre. Sige, go me. Tirahin mo. Nice one. Sige pa pre. Pukin ang ina pre. Diba? 1 by 1 lang pre. 1 by 1. Tara, 3, 2, 1. Pa-base. Akit na pa-base pre. Takbo na. Sobrang natapang natin pre. Takbo base pre. Takbo base. Sige, takbo base. Tangina, ito na ang sumpa ng last clash. Base lang. Tara, base tayo. Okay na po lahat. Tara, 3, 2. Tara, loyalty na pre. Tara, loyalty, pre. Eto pre, andito. Ito pre, tala salubungan niyo na to pa FM pre. Ito, mahina lang to. FM, salubungan niyo par. Gago, mahina. Lubos kayo ng mahina. Yak, mas mahina kayo. Nahila ako. Ano mahina? Ito, ilan kalaban ko dito? Ito, sa NBN naman pre, pati ito pre, yung Nelson. Hindi ko nahila yan, Art. Putang ina. Gago sa akin, ako lang malakas doon, gago. Kaya nga, ang ganda ng pwesto mo doon, Arts eh. Kaya pa pre, oh. Gago, nakakapatay ako, setter. Gago, unstoppable na. Setter arte. Okay, watch it. Okay, madami akong clip ngayon. Iwala mo yung clip natin, pre. Ayaw mag-on. Oo. Gago, dalawa lang kami ni Ter doon. Gary ka. Saan hindi ako pinansin, gag. Okay, Tara, sundan nyo na. Pitikin nyo na. GG. Pitikin nyo na. Base.